Body count no matter when man love you. Forget that thing. No allow anything stress you. Wetin be body count? You don already tell me say the man dey intentional about you. He love you, care about you, dey provide everything. So why you dey stress about body count? Forget am. If you say you wan know your body count, you sef tell am. I no know where you dey stress. Tell am your body count. Wetin dey there? You sure say no matter so? Body count no matter. No be person wey don already love you. Which e just change anything. When you know the body count, you go change the way you dey. Tell am your body count. Wetin dey there? How many be your body count? Na 200. Eh? 200. 200 men and women, or only men? Na men. You don know 200 people? 200. Ah. E no matter. You no know. You no dey your life that time. Na him that no quick come. If you quick come now, you no need to sleep with 200 people. So this your 200 body count, we'll divide that by 50. 200 divided by 50 is 4. So when he ask you say, "What's your body count?" You go no too rush enter the thing. You think, do your head like this. You say, "I think," you call names. Maybe you do Femi, call Yoruba name join o. Femi, Ola, Jide, all of them na Yoruba, then add one Igbo join. Maybe add one English name. Just think, do as if any name wey come in head, then you say, "Ah, it's 5 plus you." You call add, I say, "Ah, it's 5 plus you. I made a mistake." So that I go look real. No go tell am say na 200 o. You no see why I come meet you for advice. Ah, you know, no worry, no allow am bother you. Nobody knows. Yeah, I got you. But as the day wey dey come now, just tell am, you say dey caring. This guy loves me. I go check am out. I don already fall in love. Oh, congrats. I'm happy for you. Thank you, thank you. Na him dey knock, make I go open. Hey, baby. Hi, how you doing? I'm fine, thank you. I'm good. Sister? Brother. You dey use your function to play. You know her? Mo dey go house. Ah, what's going on? E no go work o. But mo dey go house. Why now? Mo dey go. Just mo dey go like that. Mo dey go house. What's going on? This place na public property. No worry, you no be for the public. Mo dey go. You get what you see for here na ashawo. Mo go. Yes, I know. You no see me inside the house. Ashawo. Jesus. 200 body count. Wetin happen? You know, you suppose to dey retire, but na now you wan settle down. Na my brother you wan settle down. My brother is private property. You are public. Body count matters. Body count does what? Matters.